Breaking today in Ethiopia, Gambela in Maku Anuarzum. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö di subscribe, go̱rɛ bi subscribe. Gua tëëkɛ lär mi tɔt mi ci ben kä kɔn guɔmɛni, lär mɛ bɛ kä Western Ethiopia la Gambela, cɛ lär mi tɔt cɛ tɔt thin kä Nuer zone. Cɛ tekɛ jab mi jɔc ci ben ci ɣɔk wikɛ kä page kä Nuer zone. Nɛmɛ lär mi tuɔk kä jɛ ŋuath caŋ lar pay guɔmɛni. Jɛn cɛ jɔc cɛ ben kä Biɛli. Ɛn kä Makuei. Ala kä bɛl mi piny Makuei. Kä thok ti South Sudan dee cɔl i̱ ŋa̱nɛ. Dee cɔl i̱, ba cɔl i̱ Kabala guami ba cɔl i̱, cɛ dee a Payam wala ŋu kɔcɛ. Cɛ jɔɔc ca ɣɔk ca kɛ naŋ thin a jabä, mi ci tuɔɔk a tɛmɛnɛ. Lɛr pay ben, kan te ŋic mi gua luŋ ni thin, but ca jek ni ca lar ni ci ni mi cɛ tuɔɔk. But tuɔɔk de kɛ ba gor ba lar yɛ. Yak media ni kɛ mi ti ram wal mi te kɛ gor bi te yɔt kɛ mi te kɛ nyin nyaŋ, bia te man.